Cari fratelli e sorelle, la solenne liturgia di questa sera ci Dear fa brothers and entrare nel sisters, triduo this santo evening's della solemn passione, liturgy morte marks e our risurrezione entry del Signore. into the holy triduum of the Lord's Varchiamo passion, questa death, soglia and resurrection. non come We spettatori, cross this threshold not as mere spectators, ma nor out of coinvolti a habit, titolo speciale but as those da Gesù personally stesso, invited by Jesus himself, come invitati alla as cena nella guests quale il at the pane supper e il vino in which bread and wine diventano per noi become for us the sacrament sacramento of di salvation. salvezza. Partecipiamo infatti a un banchetto durante il quale Cristo, Indeed, we take part in a banquet at which Christ, having loved his own who were in the world, loved them to the end. il suo amore si fa gesto e cibo per tutti, His rivelando la love becomes giustizia both di Dio gesture and nourishment for all, nel mondo. revealing the justice Proprio of lì dove God il male imperversa, in this world, and particularly in those places where evil abounds. Jesus loves definitely and durante definitively, quest'ultima cena, forever, egli lava i and with piedi his ai whole suoi being. apostoli, dicendo: vi ho dato un During this esempio, Last Supper, he washes the feet of his voi apostles, saying, facciate come io I have ho given you fatto an a voi. example, that you should also Il do gesto del as I have Signore done to fa you. tutt'uno con la The mensa Lord's alla quale gesture ci is ha inseparable from the table to invitato. which he has È un invited us. esempio del sacramento. This gesture is a concrete example that flows from the sacrament, Ci consegna un compito while revealing the meaning of the Eucharistic come mystery. nutrimento per la nostra It vita. also entrusts to us a task, L'Evangelista a Giovanni mission that we are sceglie called to la take parola up as greca, nourishment for our il lives. podegma, per John the raccontare Evangelist l'evento cui è chooses the stato Greek word presente. epodegmia to describe the event he Ciò witnessed. che è mostrato It means proprio sotto that which is shown before your eyes. quel che il Signore ci fa vedere, prendendo l'acqua, il catino What e the il Lord shows us, taking è the molto water, di the più basin, che and the modello towel, morale. is far more than a Egli moral ci example. consegna infatti la He sua entrusts to us stessa his very azione. way of life. Lavare i piedi The washing of the è feet gesto che is fa a gesture that sintesi della rivelazione encapsulates di Dio, the revelation of segno God, esemplare del an exemplary Verbo sign of the fatto Word made carne, flesh, sua memoria his unmistakable inconfondibile, memorial. facendo proprio la condizione di servo. Il figlio By rivela taking la on the gloria condition del of a Padre, servant, the Son scardinando reveals i the criteri Father's glory, mondani che sporcano overturning la the nostra worldly coscienza. standards that so often distort our Insieme alla conscience. muta sorpresa dei suoi discepoli, persino l'umano orgoglio ci fa aprire gli Along occhi. with the silent astonishment of his disciples, even human pride cannot remain blind to what is taking place. All'iniziativa di Gesù, Like Peter, che who noi at first dobbiamo resisted apprendere Jesus' sempre di initiative, nuovo we che la too grandezza must di learn Dio è repeatedly diversa dalla that God's nostra idea greatness di is grandezza, different from our idea of perché greatness, sistematicamente because we desideriamo systematically desire a God of success e and not of the passion. Queste parole di Papa Benedetto XVI riconoscono These lucidamente words of Pope Benedict che noi XVI siamo candidly sempre acknowledge tentati di that we are cercare always tempted to che seek a ci God serve, who serves che us, ci faccia who vincere, grants us che victory, sia utile who come proves denaro, useful like wealth or il power. Non comprendiamo invece che Dio ci serve davvero, sì, ma Yet col we gesto fail to perceive that God does gratuito indeed di serve lavare us i piedi. through the graciousness Ecco, and humble gesture of washing feet. così si compie la This volontà is the di true dedicare la omnipotence of vita God. a chi senza questo dono In this way, poi his desire to devote himself to il those Signore sta whose in very ginocchio existence per depends lavare upon his l'uomo gift to be per fulfilled. amore suo. Il dono Out of divino, love, the Lord kneels to wash each one of il suo us, gesto infatti and his divine gift transforms purifica us. non solo la nostra immagine di Dio dalle idolatrie, Indeed, through this act, bestemmie Jesus della purifies not only our image of ma God, purifica la nostra but from immagine the idolatry and blasphemy that have distorted it, but also our image of humanity. che vuole vincere For we tend to uccidendo consider ourselves powerful when we dominate, che si ritiene victorious when we destroy our equals, great when we are feared. vero Dio e vero uomo. Cristo ci dà invece In un contrast, esempio as true God and true man,
Christ offers us the example of self-giving, service, and love. Abbiamo bisogno del suo esempio We per need his imparare example to a learn amare. how to love, Non perché ne siamo not because we are incapaci, incapable of it, ma proprio per but educare precisely noi to teach stessi, ourselves gli uni and gli one altri, another all'amore what true vero. love is. Imparare ad agire come Gesù, segno che Dio imprime nella Learning to storia act like Jesus, the living sign that God has placed within the history of the world, is the work of a lifetime. Egli è il autentico, il Maestro e il Signore, che He toglie is the tutte true le measure, maschere del the divino teacher e and del Lord, umano. who removes every divine and human mask. Non lo offre He offers quando his example tutti sono not when felici, all are content and devoted to him, ma nella notte in cui but on the venne night he was betrayed, in the darkness of buio incomprehension dell'incomprensione and e violence. della violenza, affinché sia ben chiaro che il Signore non ci ama perché In siamo this way, buoni, it becomes clear that the Lord's love precedes e our perciò own ci goodness perdona and e ci purity. purifica. Il He Signore loves us non ci first, ama se and in that ci love, facciamo lavare he dalla forgives sua and restores misericordia. us. His love is not a reward for our acceptance of his mercy, Sicché Instead, possiamo he loves corrispondere us, al suo and amore. therefore cleanses us, Impariamo thereby da enabling us to respond to questo his love. servizio reciproco. Let Non us ci then chiede learn from infatti Jesus di this ricambiarlo reciprocal verso di service. lui, ma di He does not condividerlo ask us to repay tra him, noi, but to share his gift dovendo among lavare i ourselves. piedi gli uni You agli also altri, ought to wash one another's così feet. commentava Papa Francesco. Questo è un dovere che mi As Pope viene Francis dal once cuore. remarked, this is a duty which comes from Amo my questo heart. e amo farlo I love it. perché il I love Signore this, così mi and I ha love to insegnato. do it because that is what the Lord Egli has non taught me to parlava di do. un astratto imperativo, un comando He formale was e not vuoto, speaking of an abstract ma imperative, esprimeva nor il of a suo formal and obbediente empty fervore per command, la carità di but Cristo, expressing his heartfelt fonte obedience ed to the esempio charity of della Christ, nostra carità. which is both the source and the L'esempio model of dato our own da charity. Gesù, infatti, Indeed, non può essere the example imitato given per by Jesus cannot be imitated out of convenience, reluctance, or hypocrisy, but only out of love. Lasciarci servire dal Signore è dunque condizione per servire come ha fatto. Allowing ourselves to be served by the Lord is therefore the necessary condition for serving as he did. Non avrai Unless I parte wash con you, me, Jesus said to Peter, you se have no non mi share in accogli me. come servo. Non puoi Unless credere you accept me as your servant, come Signore. you cannot truly believe in me or follow me as Lord. Gesù purifica la nostra anima. By washing our bodies, Jesus Lui, purifies Dio ha our dato souls. esempio non In di him, come si domina, God has given us an example, ma di come si not of how to vive, dominate, di come but of how si to dona liberate, la vita, not of how to destroy life, but of how to give it. Allora, davanti a un'umanità in ginocchio per molti esempi di brutalità, As humanity is brought to its knees by so many acts of brutality, let us too kneel down as brothers and sisters alongside the oppressed. In this way, we seek to follow the Lord's example, fulfilling what we have heard from the book of Exodus. Questo giorno sarà per voi. This day shall be a day of remembrance for you. Tutta la storia biblica converge in Gesù. Vero Indeed, agnello the whole pasquale. of biblical history converges in Attraverso Jesus, di lui, the le true figure antiche Passover trovano Lamb. pieno significato, In him, perché the il ancient Cristo figures find their Salvatore fulfillment. celebra la For Pasqua Christ, the d'uno Savior, dell'umanità, accomplishes the Passover of humanity, aprendo per opening tutti for all the passage from dal sin peccato to al forgiveness, perdono, dalla from death morte to eternal alla life. vita eterna. Questo è il mio This corpo, is my body which is for you. fate Do this questo in remembrance in of me. memoria di me. Rinnovando i gesti e le parole del Signore, proprio questa sera facciamo By memoria renewing the Lord's gestures and words this very evening, e we dell'ordine commemorate the santo. institution of the Eucharist and of L'intrinseco holy orders. legame tra i due sacramenti The intrinsic bond rappresenta between la these two perfetta sacraments donazione di Gesù. reveals the perfect self-gift of Jesus, the high priest and living eternal Eucharist. Nel pane e nel vino consacrati sta For in infatti this consecrated bread and wine lies a sacrament of love, di unità, a sign of unity, vincolo di a carità, bond of charity, convito a paschal banquet in which Christ is received. The mind is filled with grace, and a pledge of future glory is given to us.
nei vescovi e nei presbiteri costituiti through bishops and priests constituted as priests of the new covenant, according to the Lord's command, there is made present the sign of his charity towards the whole people of God. Beloved brothers in the priesthood, we are called to serve the people of God with our whole lives. Holy Thursday is therefore a day of fervent gratitude and authentic fraternity. L'adorazione eucaristica di May questa this sera evening's Eucharistic adoration in every parish and community be a time to contemplate Jesus' gesture, kneeling as he did, come ha fatto lui, and to ask for the strength to imitate his service with the same love. con lo stesso amore. दोस्ती का पैगंबर रेडियो वेरितास एशिया